Attention, tu tousses souvent et tu ignores ça, cela ne peut ne pas toujours être normal. La toux aide notre corps à nettoyer notre gorge et nos poumons, mais si elle dure, elle peut devenir un signe de maladie. 3 erreurs à éviter. Ignorer une toux qui dure, prendre des médicaments sans conseil, attendre trop longtemps. Pendant ce temps, la maladie s'aggrave. Fatigue, fièvre, difficulté à respirer. Je te conseille plutôt ceci. Bois beaucoup d'eau, éviter la poussière et la fumée. Si cela dure au-delà de 2 semaines, allez à l'hôpital. La toux peut être simple ou grave. Prenez soin de votre corps. Merci d'avoir suivi avec moi cette capsule. Ta santé, ta richesse. À très bientôt dans Conseil Plus.